Mbedinaya, nsa soro souridine de nama, narline Kayengisa. Bien loin dans l'océan, la petite île de Kayengisa, recouverte d'une forêt de palmiers cocotiers et bordée de sable blanc, abrite 4 villages composés de huttes en paille, entourés de champs de riz et de beaux jardins. Une multitude d'oiseaux tournent dans le ciel bleu et azur et les singes sautent de branche en branche alors que les serpents verts, nombreux sur l'île, se cachent dans les branches. Dans l'eau, tous les poissons se frayent des chemins dans les rochers où les femelles viennent pondre. C'est là que demeurent des hommes et des femmes au teint noir magnifiques. On les appelait Abaka, ceux de la mer. Et aujourd'hui, on les nomme les Baga. Ils vivent de riz arrosé d'huile de palme, de pêche, de chasse et de cueillette. Ils se sont alliés avec les génies des lieux pour vivre sans danger. Chaque année, pour commémorer cette alliance, tous les villageois se rassemblent au bord de la mer pour offrir des sacrifices à leurs protecteurs. Ils partagent avec ces derniers tous les biens qu'ils ont produits, du riz, de la cola et du vin de palme, ainsi que le sang d'un animal immolé. À Kayengisa, tous les enfants jouent dans l'eau, où le va-et-vient des vagues les porte haut et loin. Mieux se trouve Yombo Fissa, une jeune fille plus belle que les autres qui nage tous les jours car elle ressent le besoin d'être engloutie par les vagues. Yombo Fissa se rend souvent sur une plage isolée de l'île pour se baigner et gagner des profondeurs de l'océan, où les coquillages multicolores reposent, où les poissons petits comme grands se déplacent avec agilité et où les algues se déploient comme des filets de pêche fluorescents. Un jour, elle est retenue au fond de l'océan car Yombo Fissa a l'habitude de nettoyer la mer et les rivages de toutes les impuretés, comme les déchets plastiques et les objets en métal jetés par les hommes qui polluent ainsi cette immensité bleue et pure. Pour l'aider à se déplacer plus facilement dans les contrées marines, les génies de la mer l'ont transformée en sirène. Yombo Fissa est dotée d'une longue queue de poisson et elle peut désormais se promener avec les autres poissons, culbuter avec les dauphins, être tirée à la surface en tenant le dos des tortues géantes qui la déposent délicatement sur les grands rochers plats du rivage. Certains l'appellent Mami Wata. Vous la connaissez ? Eh bien, c'est la petite Yombo Fissa, emportée par les profondeurs de l'océan et devenue la reine des eaux. Elle protège ceux qui aiment la mer et ne lui font pas de mal et jette des sorts à ceux qui la salissent et lui font du mal. Mbedinaya Donki.